Usamuli bathatha ukutya uli umkhalele entloko wamanga wathi nene uyovuthamisela ubenganga ilifa lakhe. Incwadi kaSamueli yokuqalisa fike sishilo ngevesi yaqala uzi wasekuthuleni Presbyterian Church namabandla onke asalezana ngqongileyo nisiphaluka sayo sondelani ndinifundele ubomi obufinyeziweyo nobushwanketheyo kukamnumzana umzunani MK.Magalela. Ndisozothi xhaxha kule mini yakhe yokumisela ubufundisini. Mnumzana MK.Magalela uzalwa kwilali zakwaNkampa eQonce King Williamstown, iformer Siskali. Uzalwa intombi yasemabhuleni engasekhoyo uThobe kaMagalela noyise ongasekhoyo umlondolozi Peter Makhosi zibe saziwa eNkarhorho ekuhlaleni uBhungane ukade kumthi mkhulu ngenxa imeko zinexesha zokuphila. Mnumzana MK.Magalela ukhulele kulonina lela kwezilali zakwaNkampa. Umzukulwana kuba umkhulu Magalela umakhulu intombi yakwaSikhosana. Ukhuliselwa ebhaptizelwa kwibandla lamarhaba amanyanayo elandela unina khulu njengabazukulwana bonke. Uzethile intonga kwezilali zakwaNkampa badlala umdongo selusa. Kodwa ekukhuleni kwakhe uyowaflathela ikhaya unika waphela kwelaseRhawutini uyokhangela amadlelo alihlaza njengabantwana bonke. Fika kwakhe kwelaseRhawutini ithandazana umthaka ngqinga izinto yafuna umthimbi phakathi lambegu yafuna ubhungitha sebuyile njengodimasi. Kodwa wabuya futhi wasiqonda unyana ulahleke wakhangela indawo nalapho inhliziyo yakhe ithe yathintwa libandla lasekuthuleni Presbyterian Church inene igqaba lokude yintshwayo nomtshontsho nembambelo nomkhanye isele kodwa ihlahla likhumbule ekhaya khangayikude aphinda kula kwezicawu zamapresbyterian. Uthe Mnumzana Magalela esacathula kwibandla lasekuthuleni kanti libone impawu zobukhokheli kuye namkhwebela i-ofisi yeba abezosibajikelele webandla nalapha bhale iminyaka esixhenxeni ngenkonzo engenachaphaza. Uthe kusenjalo kanti elibandla lisazibona impawu zobukhokheli kule ndedeba yakwaNkampa eQonce. Yaphinde yamkhwebela i-ofisi yobuvangeli nalapho khona aqhamise umqashisi sabhokhwe iminyaka esixhenxeni okanye emithandathu ngenkonzo engenachaphaza. Ezi zikhundla soba ngusosiba noba ngumvangeli uziphethe ngobunono nangobuchwephesha ngenkonzo engenachaphaza. Kaloku liphathi eli ezintongeni ayikhotheli nakanye. Mnumzana MK.Magalela
uthe sebelibandla lasekuthuleni waphandla njengabafana bonke, intombi yakwaThixo uthokozile igama. Namhlanje ubizwa ngokuba nguMK.Magalela. Igama lakhe lasemzini lingu-Alakhe, umncedisi wakhe kule ndlela yokukholwa, nomxhasi wakhe kumaxesha okonwaba kule ndlela yokukholwa, nomsuli wakhe wenyembezi kule ndlela yakhe yokukholwa kwixesha lobunzima. Ngoba le ndlela inamafa, le ndlela inamaqhwa, inexesha lokusibekela. Mnumzana uMagalela ulizwe ngentombi ezimbini noMagalela. Bendedebe koNoncampho eqonce ayikhange iphelele ekusebenzeni ibandla lasekuthuleni. Iphumile yabheka ekuhlaleni yaqhamshelanisa ibandla isakha ikhonco nomanyano angaqhawukiyo namanye amabandla. Yake yathatha ibandla yalisekuhlaleni isenza laa nto kuthiwa yi-church eyi-society. Nake sitsibe ngenkqawu sithi Thixo ade sikhangele ubumalelekile yaseqonce namanye amabandla nasekuhlaleni. Mnumzana uMagalela ungene kwinhlangano yomthandazo wamaZulu ye-SDP apho ke secathula isihamba kancinci umile nto babe ngulungcuka wenhlangano. Nalapho isikhwama asiphethe ngenkonzo yachaphaza uthe wami ngeminyaka ngilele babe nguchipesini wale nhlangano yase-DP. Wasiqhamisisa khona lapho inkonzo yachaphaza wangaxoxa njalo ngilele kwinhlangano yomanani inkonzo zamaZulu ubasinjani nalapho ube akhokhele inyathela ngaphambili ube nguchipesini ungenyile inkonzo zonke kalisini abahleli khona iminyaka evisayo nebalekayo engunobhala balenhlangano phansi kwenkokheli ezohlukeneyo ebezimane zisonula. Ngemvunguzulu yifounder nomseki weqonga lezonto yoba ukwalezi chat group abakwaziyo into badibanisa abazalwane abamanyanyishwe likaThixo efowunini bengalindi deski bandi inkonzo zabo besebenzisa idatha zabo lesaqhubayo kunanamhlanje. Le ndedeba yakwaNoncampho yifounder inhlangano esanda kusekwa kuminyaka ka-2022 yamadodana asalisanda neziphaluka alubundlobongela obubhekiswe kwabasetyhini nakubantwana neqhubayo kulo nyaka isazawuqhuba iminyaka ezayo. Isima amadoda esithi hayi igama lethu akwenziwa kwanto kaSirayeli ayilesiko lasekhaya lokuhlukumeza. Le ndedeba yakwaNoncampho eqonce lithobile indoda encumayo selive kabuhlungu ingafuni ubonakalisela into ngoba ive kabuhlungu lithambile
Kufikele ixesha loba ibandla lasekuthuleni kunye nomfundisi uFrance nesigqiba sakhe sivumelane ngazinye into yoba nendedema yakwaNoncampe eqonce manyisele iofisi yobufundisi ngoba ngenene iimpawu zobukhokheli eziphethe ngomzimba. Mongameli uFrance nesigqiba sakho mthambise nguye kanye lo Mandehle obefunda imali nobomi bufinyezwe banendedeka uodwa Christoph Matiwane kamnandi. Masele sinikela kuba umasawa siqhubekeke ngomsebenzi utata neculo lakhe azophakama ngaso. Nna mokatolla kgoro dikatile bile dikatile le ke barona ba ratšhere duba la mongwe a mela tswaka tshutshumetso ntše a kene hlahlile mahlo e behile meno le palapaleng ya lo kena bua leodi a bua dikgokofa tsa ratholane ya le bahlankana le bahlabe ka marumo le ba bele manong a kona bokone manong a kona bokone a se ka sehlogo a matha ka mala motho malafela ba lefetsa le motshwana letseitsa kgaitsedi ya lwana ke memantate ya ntsetseng hore a nkutlwe hore ke teng ke beleha ke motaung e motshehadi thekgana ya nko e lenono moradi wa mokgethi ke moradi wa mphore o tswala makeleketla a ba nkutlwe hore ke teng
itumedise bana beso Mente ente ya mohai, ya ditumedise.